Aajuku tassa aajuna atuagaq uani aallarniitaaluartoq. Meeraallungali allarujulerpunga aamma, allaqattaalaartarpunga aamma allatsitaaseqigattami taamani. Uanga aliikkusersorniartariaqanngilara, sutinniartariaqanngilara, nammineq nassaarsiginnaavissigama susassaminnik imaattoq pinanngittukuluuvoq. Atuakkiortoq taalliortoq. Una tallisartoq. Assiliinermik nipilersornermillu nuannarisalik, nutserisoq, Kullak, Kelle Berthelsen, uani aallakaattami sammissavarput. Aajuna 90-imi allaqqaarsimasara. Taava tassa siulliit ukiut tallimat piginikuusakka, ukiut sisamat piginikuusakka ajoraluartumik annaanikuugakkit. Aajuku ullorsiutit isumaliutinni imaqarnerusarput. Aamma misigisannik nalaatanik imaqartartik. Ilaatigullu taallat. Inuusulluni toqunaak. Inuususseruttornermi toqu soorlu suna nalunartoq paasinanngitsoq soqutaanngitsoq. Nalunngisaalukka toqusimapput, peeruttarput sumut pinerput. Peerunneri tarninnut iserneq saperput soorlu suli inuusut. Taalliorujuttarpunga taama. Taalliillattaartarpunga, taallinni imaqartaqaaq ullorsiutikka. Tamassi ilaat tuluttut taalliarisimasakka. Aammaluunniit 67-imi naqitaagami. Atuakkiortoq imminut ima ilisaritippoq. Tassa Ammassivimmi 1967-imi marsip aappaani inunngorpunga. Kristiaga Qikkiinak Berthelsenip angajoqqaaralugit. Taava alliartorninni pingaartumik ningiora Maria Knudsen, Kanajormiunni 1908-mi inunngortoq. Perorsaatigilluarpara anaanama sulinerani taassuma paarisaraminga. Kisianni taassuma saniatigut ataata aamma ilagisaqaara. Ataatalu ningioralu perorfigilluarpakka taakku, anaana niuertarfimmi sulisarmat unnukkuunerusoq takusarakku. Sungiusimaneruakka ningiora ataatagalu. Kullap ningiuata Mariap Kullap taalliortarneranut sunniuteqarsimanera malunnarpoq. Inuppassuit assigalugit meeraallutalu raatiumi erinarsuutitut tusartaqaarput. Taava aamma oqaluttuarigaangakkit tassa taanna ilannguttuaannarpara. Ningiorama aamma assut oqaluttuutaraminga. Taava taamani kalaallit oqaluttuaat erinarsuutitaqartarsimanermik. Oqaluttuamik atasumik erinarsuutitaqartarlutik. Taava tassa naatuarakasinik taallalinnik meeraallunga tusartaqaanga. Soorlu kussattaamaasi, takuttukujuumaasi, naajannguakkulu naperpaa, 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 naajannguakkulu issiallakkami qaarsuatsiarsuaq qupillarpaa. Tamakkuninnga imallit aamma soorlu, nukappiateqaaq, paarniaqi, papa paarniaqi, uilorrujoorsuup kiigaluttuaqaat, paarniaqi, papa paarniaqi. Tassa nukappiatoqqap, nunami illu ornillugu tusaasaa qanilliartorlugu. Tassa tamakkua meeraallunga tusaavakka taava tassa taallat pulajartuarsimassapput. En, to, tre. Kelle Berthelsenip Kullap atuakkat qulit sinneqalaartut saqqummersinikuuai. Allanneq annermik inuusuttuaraaninni aallartippoq. Taallinik, taalliorneq nuannareqaara sooq pinerpoq. Taava Amerikami atualerama kalaallisut oqaluttunik immaqa tusaanngeriarama kalaallisut oqaasii pingaalernermik aamma. Kalaallisut tusaannani kalaallisut oqaasii pingaarnermik. Aamma makkua taallakujupassuisinnaat aamma imaqarput. Allattaaviit toqqortakka. Taama kingornukkumaarsimanerpai. Aamma makkua Amerikami ilinniartuullunga Urban Geography. Geografiimik allattuisariaqartoqigit allattorsimasakka. Geografi taamani ilinniagarigakku assigiinngitsorpassuit tamassa. Taava ullorsiutit sumiippamma ukua. Taava massakkut qarasaasiami ullorsiutit quppernerit 500 tungaanoorput. 1996-imi aallartitsit. Taava aamma makkua atuakkat peqataaffiginikuusakka ilaanni nammineq suliakka. Aamma makkua uani sunniuteqarnerulluarnikuupput atuaganiussitaat assigiinngitsut. Makkua aamma tassa makkua qiimassaatigilluakkakka meeraallunga. Meeraallunga alapernaatinermik. Taava atuakkat tigusinnaasakka tamaasa atuartarakkit. Atuagarpassuasiit taava atuarnikuusimassavatit? Ja, atuagarpassuasiit atuarnikuuakka, atualuttuuvunga. Taava aamma nutserisuugama nutsigaqaaluppunga. Aamma makkua ilaanai. Aajuku tassa aajuna atuagaq uani aallarniitaaluartoq. Anaana. Ja. Taava aajuna namminneq itertitara taamani. Akisugaluaqaaq kisianni ingerlariaqqittariaqarama naqitertitsivunga taamani. Kullap atuakkiaqqaani Anaana 1996-imi saqqummersippaa. Taava aaqqissugaanerusumik taalliorlunga, soorlu mallakkut taalliorniartalerninni aallartippunga Anaana suliffimminni ukiuni 40-nngortorsiissammat. 92-imi. Taava taamani Amerikamiillunga, ja, tunisissuseq eqqarsarlunga aalajangerpunga. Iterneraninngaanniit, imaluunniit uanga iterninninngaanniit, akunnikkaarlugu ulloq naavillugu akunnikkaarlugu taalluma atuavigeqattaassavara. Tassa tunisissara. Taalliaminik Anaanaminut tunngasumik Kullak atuffassilaassaaq. Nammineq killitsinnarilaaraluarlugu kisianni atualaarsinnaavara takulaaraluarpoq. Taava meeraallunga ukiut marluk pisoqqusaanikuunnginnama niorluttuullunga. Taava Anaanap amaarlunga sumut tamaani angallattaraminga. Amaartuartaraama. Taamani ullut artornaraluarput, nikallornartaraluarput. Ukialeqaaq. Nunatta nuanningaassusersuani ilaniarlugulusooq paarmanileqaaq. Qatsulillaraangami isersorneerutivilluni nuannivilluni. Aaila ullut nuannit nuannissagaluit. Nalunartup nappaatip pisoqqunngilaanga, allulaaqusaanngilanga peqqissiniaruma, aneeqqunngilaanga meeraqatikka ornillugit, qiimaqqunngilaanga nukittorsarlunga. Isigileraakka meeqqat silami pinnguartut, paarmaliartut nalukkiartut, usorulillaraangama allatulli ajornaqaaq. Ilaanni nipaallunga qissamut saaginnararaanga. Qilalli qujanaq anaanaqarpunga nukittuumik. Angalaarutileraaraanga amaarlunga. Ilaanni ungasissukasimmut. Niaqornap tunua ungasinngilaq. Amaagaqarluni nukappiararsuarmik immaqa qasunarujuttukasik. Tuluiuni qilerlugu qaaminut tutsillugu amaaleraraanga. Qasugunaraluarluni uninngilaq, arnaavormi nukittooq. Timitarnilu nukittuut pigai, inuusunnerminimmi angalajuarsimavoq. Qanoq isissanerpunga, qanoq iliorfigissanerpagit. Qujassutissaqarpunga angingaartumik, naluarali qanoq ilissanerlunga. Qujanarli anaanaq tamanut iliuuserisannut, qujanarsuaq suliarisimasannut tamanut. Tassa anaanama qujassutimik ilaat taamani suliffimminni 40-nngortorsiormat uummatinik qujassutaasut ilaat. Atuakkiaqqaani una assammik misigalugu tiguamiuk qanoq misiginersoq atuakkiortumut apeqqutigaara. Aammaluunniit qalipagartalersimagamik qaavatigut kusanavissumik. Tanngannanngitsuunngilaq, tulluusimaannanngitsuunngilaq uangaalluni, nuannaajallanneqaaq. Taava kisianni kingusinnerusukkut, sakkortunerusunik imaluunniit taalliortalerama ilumoortumik annilaangasarpunga. Saqqummernissaanut annilaangasarpunga. Inuit annersitassakka taama atugallit eqqarsaatigalugit. Annilaangasarpunga ilumoortumik. Anaanamut tunngasut tulluusimaarutigeqaakka kisianni tullii annilaangasarpunga. Taava aamma atuagara oqaluttuaq saqqummerseqqaakka taama misigisaqarfigakku annilaangavillunga annilaagavunga inuiaqatigiinni annersitsinnialeqigama. Aammami kalaallit taanna pingaartumik nunaqarfimmiuulluni taanna ileqqiinermi immitsinnut annersittaaliorneq. Toqqarlugu oqarfiginninnaveersaarneq. Taanna qaangertutullu illugu oqaluttuaralianni. Kingorna taava namminersornerullutik oqartussanut sulilerama. Taava inuiaqatigiinnut tunngasut, inuiaqatigiit atugaat, oqimaaterpassuit ajoraluartumik. Nutserininni paasisaqarfigilluartalerakkit. Taava tusartakkakka allat. Assut annernartumik tiguartiffigisarakkit. Qamani kaaviiaartinniartarli ilumut inuiaqatigiit tassa atugaat taamaappoq. Ila uagut ammassivimmi taamani imatut atugarissaarnerpaat ilaanngikkaluarpugut kisianni atugarliortorsuaqannginnami. Taava nunaqqatigiillu imminnut ikioqatigiittuullutik kaakkujuttunut allanillu imatut ilisimasaqannginnami. Kisianni Nuummiulerluni inuiaqatigiit atugaat allarluinnaat takullugit misigissuseqarnarnermik. Taava tassani itinerusunik taaliortalerpunga. Taava taanna anaanamut taaliisillunga misilerigara, qulequttat aalajangersimasut aallaavigalugu taalioqattaarneq. Tassa taamani aalluttorujussuanngorpara. Ulloq manna tikillugu, pingaartumik Facebook aqqutigalugu. Inuiaqatigiinni pissutsit takusakka imminut pillunga, oqaasinngortittariaqakkakka. Annittarpakka taallutigut. Tassa taaliortarnerma ima. Nuanneqaqaaq taanna. Franskisuunngortinneqarsimammat. Arlaatigut taakkua annilaangagisatit taallat saqqummersitatit. Arlaatigut nuanniitsumik misigisaqarfigivigit arlaanninngaanniit? Naamik. Kingusinnerusukkut oqarfigineqaqattaalerama qujanaqaatit tamakku annikkakkit. Oqarfigineqaqattaalerama Nuummiillunga taamani tassa. Annilaangajunnaarlunga qujamasulerpunga. Ila pissutsit taamani ukiut 20 matuma siorna tamakku paquminaasat iluamik sammineqannginnamik. Taava oqaluttuaraliakka ersersittarakkit tamakku qujaffigineqartarpunga. Taava Amerikami tassa AFS-eriarnikuuit-una? AFS-eriarlunga taava 85-imi AFS-eriarpunga. Taava tamaani ilinniarnertuunngorniariarlunga 90-imi tasamani atuariaqqippunga. Dartmouth College-imi taavalu kingusinnerusukkut University of Alaska-mi Fairbanks-imi atuartuuvunga, ilinniartuuvunga. Taamani ukiut taakkunani atuartiininni atuartut aamma aajukua assingi. Atii puiukaanikuuakka ujarlugit tassa tassani nassaaqqissinnaasavakka. Taamani ilisarisimasartaajuartorluaqaanga. Iluanaaqaanga taama periarfissinneqarnikuugama. Taava taamani ilinniakkakka, fagi sammisassarput pingaarneq qinertinnagu inuiaqatigiilerinermut, kulturimut, ilisimatusarnermut tunngasunut sammisaqartussaagatta. Taava uanga taamani qinerpakka assersuutigalugu astronomi, silaannarsualerineq, ullorialerineq, qarasaasialerineq, nunap inoqqaavinut tunngasut, taakku piumasaqaat naammassiniarlugit fagi assigiinngitsorpaaluit qinertiterpakka nuannisarfigeqalugit. Imarpinnut tunngasut oceanograferpunga aamma. Tassa nipilersuuteqangaarassi Kullak. Ja. Aamakkorpassuasiit. Ja. Nipilersuut tassa ilaa qamaniipput. Nipilersoriuttaqigatta tamaaneeqapput. Kullakkut iserlugit nipilersuutit sumi tamaani takussaapput. Nalunaratik nipilersornermik nuannarisallit. Qangami Takullap nipilersorneq soqutigisarilerpaa. Taava aalaqqaataani oqaatigereerikkatta inuit allatulli meeraanini raatiumi tusarnaartorujussuupput, allamik taamani aliikkutaqanngilagut, fjernsyneqanngimmat. Raatiup tusarnaartaqigatsigit taamani raatiup nipilersortaqigami. Nipilersuut kipisuikkaat, erinniarsuut taakku avaanginnaasartaraluarput, raatiup nipilersortaqigami. Taava tassa nuannareqaarput. Taava kisianni angajora suli uanga atualernanga guitarertalersoq paasivara. Aasaanermut tikittaraluarluni guitarerfigisaqaatigut, guitarerfigisaqaanga. Tassani sunnertikkiartuaalersimavugut. Kisianni kingusinnerusukkut aamma atuarfimmi ilinniartitserulikkatta nipilersorfigilluartaramisigut guitarimik pattagissamillu, taavalu ukua guitarersinnaasartugut guitarertoraliit erinarsortittarluta. Atuarfimmi erinarsorneq sammeqaarpoq, ullut tamaviisa ullaakkut tussiaqatigiittarpugut. Taavalu nipilersortitsisaqaluni taanna ilinniartitserput. Taava kollegiarmiunngoratta guitareqarami. Ja, kollegiaffammami. Taava guitarilaarsinnaasut amerligamik guitarerniarujuttaqaagut. Taava 82-imiunnguatsiavippoq kollegiani nipilersuutitaramik. Aamma nipilersorniarujunneq taamani sammisaleqaarput. Taava angajora taanna Vittu nipilersornermik sammisaqaqigami arlaannik nipilersornerini isiginnaariartaqigakku sunnertiffigeqaara. Sunaaffa Mikullap nuliassani Katrina 2007-imi nipilersorneq aqqutaalluni naapissimavaa kingorna nuliartaaralugu. Katrinamut apeqqutigaara Kullak inuk qanoq ittuunersoq. Uanga inuttut oqaloqatigiiminartittuaannaavissiuara naapeqqaarakkulu. Taava unittooruteqarima arlaanni. Oqaloqatigisinnaajuaannarpara taava ingerlariaqqiffissanik nassaartuaannaavittarpunga oqaloqatiginerani. Ineqarami susaqaanaavitsissanik. Ila. Kullak taamaatigigami. Susaqaanaavittariaqartoq. Iluartukuluuvoq. Taava uanga aliikkusersorniartariaqanngilara sutinniartariaqanngilaq, nammineq nassaarsiiginnaavissigami susassaminnik imaattoq pinanngittukuluuvoq. Taamaattoq inunnguuserisimagunarpaa taamaatilluni susaqaanaavittariaqartoq. Projekteqalaaginnavissiuk qanittumi ungasissumullu. Aamma piviusunngortikkajuttorujussuuai. Tassa taalliorneq aallussimavaa qangali meeraalluni immaqa taamatut taalliorusaartarneq. Malugisarpit aamma tassa taamaatsiinera? Imatorsuaq ulluinnarni malinnanngilaq taalliortuunera. Inuttut ineeqatigalugu qamani suliffeerartaarnikuugama taqqamaniitaqaaq. Taava massakkut aallakaatitassiani ingerlattukuluuai. Tassa sorusaaginnavissiuk taqqamani tamaani guitarerpalilerineq nipaarutigivikkunni. Tassa kisianni ulluinnarni taallierama taamaammat malugineq ajorpara iluamik ulluinnarni taalliortuunera. Kullap nuliatalu illuat Qaqortumi kigutaarnani inissisimavoq. Angerlarsimatillunilu ininnaavanut alakkarterivugut. Tamanna sunaana? Aajuna tassa uanga sammisaqarujoortarfiga. Tassani nipilersuutinik immiussisarpunga taavalu videolerisarlunga. Tassa uanga ininnaara. Taanna unnuppassuaq tassa tamaaniirusaartarpunga. Nipilersuutinik immiussillunga videoliorlunga assileralungali aamma makkua atortukujuppassuasiit. Aatsaat qamaniipput assiliinermut atortukujuit. Aajuna aamma nammineq nerriviliara. Aamma Taamaallaat pattagiaq tassa niikami. Imaalillugu taava sulisarfinngoqqittarpoq. Soorlu nuliata oqarneratuut Kullak inunnguuserigunakkaminik susassaqartuartussaasimasoq. Ulluinnarnili Kullak nutserisutut suliffeqarpoq. Ja, nutserisutut atorfeqarnera taanna inuit ilaasa tupigisarpaat pingaartumik siusinnerusukkut, soorlu universitetimi ilinniarnikuullunga sooq isaasalerlugu nutserisuinnanngornersunga. Kisianni atorfik taanna nuannarisorujussuuara, nutserisuusagaanni inuiaqatigiinnut tunngasunik paasisimasaqarnissaq pingaaqigami. Aamma paasisaqarnaqigami inuiaqatigiinnut tunngasut iterneq tikivillugit paasisaqarfigisaramik. Soorlu Inatsisartut kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma paasisaqartaqaat. Kisianni uagut nutserisut paasisaqaraluaqaluta kisianni akisussaatinneqarneq ajorpugut. Nammatassartaa nammaneq ajorparput. Taamaallaat ilisimasassartaa pissarsiarisarparput. Taanna nuannersuuvoq. Inuiaqatigiinnut tunngasunik, politikkimut tunngasunik, inunnut tunngasunik, suliannut aalajangersimasunut teknikkimut tunngasunik, sorpassuarnik aamma namminersorlutik oqartussaniikkallaarput uumasunut tunngasunik, pinngortitamut tunngasunik, nutsigaqartaratta paasisarpassuaqartarpugut. Massakkut mutinik sanilliullugu. Kullak assiliinermik aamma nuannarisaqarpoq. Tamanna angajuminit assiliisumit Vittus Berthelsenimit aamma sunnigaanermit pisimavoq. Vittu Qaqortoq TV-qarallarmat assiliisutut sulisarpoq. Assiliineq nuannariuaannarnikuuara, angajorigaluani aamma tassa sunnertinnermi ilaat. Vittu ammassunik tikittarami assiliitigissaarluni. Taamani Vittu aamma oqaluffigiluttuugaminga ilinniartigitaraminga, blænderi, matisarnerisa sukkasusaa, filmi asanormi qassiasanersoq. Meerikasiillunga tamakku, taava uanga aamma puiaatilaarteriarama taamani puiukkiittarakkit. Ja. Oqaluttuutaraminga assiliinermut tunngasunik. Kullap aanaani Nuunoortukkani ajunngikkallarmat nersualaarinninnermik tusartitsilaartuartartoq. Nuunoq tassa uani pingaartoq kulukulooq. Kullaap inuuneranut sunniuteqarluarsimavoq. Aallakaatitassiaqqittalerama eqqaavara aasiit. Meeraallunga uanga ningiorma, naluara kalaallisuusoq taamaattarsimanersoq kisianni kajumissaatigerpasikkamik pikkorinneraangat. Sumi arlaannik naamassaqalaarami kisianni pikkorinnerarlunga, pillaqqinnerarlunga. Taava tarrarsiuterakasiit taamani nioqqutaagami 10 kroneqannguatsiarput. Tarrarsiuteq taanna imatut seqersittarlugu pinnguarisarlugu. Aamma isumassarseriarama, pappilissat qiortarlugit sumi arlaannik assiliararterlugit iikkamik seqerseqattaarlugit aliikkutarisarakkit. Taava puiunngisaannarpara ningiorma oqarfigaminga. Aa, tassa taamatut takutitsisarlugu aamma immaqa siunissami iluaqutigilerumaarpat. Taanna aallakaatitassiaqqittulerama eqqaanngitsuunngilara. Ningiorma kajumissaaginnavittaraminga pikkorinneralaarlunga, suliaqartillunga, titartaatillunga. Aamma suliliineq atualerninga, kalaallisuup qungasissaanik. Taava avatissani nuutartik atorlugu titartaatittaraminga. Taava inuit taamani tamakkuliortut arnat mersortussat tamakkuninnga pisisaramik. 5 kronelersillugu qungasissat. Uku avatissat 10 kroner, 15 kroner. Taamaaliortittaraminga meeraagaluaqalunga. Tassa uani sunniutilerujorujussuuvoq. Taava ningioq qiperuisartoqaagami. Ina, saniatigoorilluartigami qiperuineq. Savimi kisianni kilernissaq mianerikuloortarpaa. Sulisilaaqattaarlunga sunniuteqakulooqaaq. Assigiinngissutaarput. Tamarmik immikkut atorfissaqarput, nipaalit assigiinnatik, sananeqaataat assigiinnatik. Naggataatigut Kullammut apeqqutigaara siunissani qanoq takorloorneraa. Tassa eqqartoqattaartarparput. Uagut utoqqasaalaanngoriarluta angerusutagut inummut tunnganerulerput. Soorlu uanga Kujataani takorusutakka amerlatsikkiartorput. Nunat timaani tatsit tikikkusutakka amerlanerulerput. Taava aajuna livemik atugassiaq. guitarillaqqissorusuppunga. Meeraallungali tissiarneq angorusukkakku miatsiaariliorusuppunga tissiarsinnaasumik. Imatut nunat takusassat imaluunniit ilinniarfissat tamakku eqqarsaataavallaarunnaarlutik angusassat inummut tunnganerulernikuupput, misigisassanut tunnganerullutik. Tassa sapinngisamik amerlanerpaamik misigisaqarnissara. Taavalu sikorsuit misigeqqinneq ila tamakku qanga eqqarsaatigivallaartanngisaagaluit angorusutalernikuuakka. Atuakkiarorujuukkakka naammasserusuppakka. Uannut tunngarput angusassat, angorusutakka. Taava aamma immaqa piffissaq qaninnerusoq isigalugu inuit coronamik aarleriunnaariarpata tapartitserusuppugut. Tamakkuaranngornikuupput. Mikisut ipput kisianni kattullutik annertupput. Avannamut saallugu uppernarsaavunga uummatima ilorpiaanit. Qaqqarsuit portusuut kusanangaartut imarsuaq inuuffipput, inuillu asasavut kalaallit tassaapput uummatinni pingaarnerpaat. Uppernarsaavangattaaq nunarsuaq najugarput kusanangaartoq kalaallit inuiaat pigigaat qaqugumut. Aamma uppernarsaavunga kalaallit inuunerat nuannernerulissasoq. Uppernarsaavunga meeqqat unnuami itertassanngitsut annilaangallutik. Uppernarsaavangattaaq nukiit inunnut atorneqartussaanngitsut inuullu inuunera imigassap aqqani akigineqaqqissanngitsoq. Uppernarsaavunga inuk kinaluunniit allanit immikkoortinneqaqqissanngitsoq. Nå, takoqqittariaqalersimavakka. Tamassi puigorluinnakkami taava ilaat. Immaqa una pujoqalamina 1990-imi Amerikaminngaanneersoq. Una.